diminum. Bedik-bedik. Yang liu-liu. Awak umur bena kelélér bedikin minum. Lek adin. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, sekagong bangsat ibu, eh. Woi. Ya, awak, ampun. Aduh, apa kalau ngawak? Bah, terlalu dah. Terlalu, né cang kok yang lah timpal udah ngawak. Ayo lah timpal, eh. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian ngomongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Beneh ban ngomongan. Apa kok gending amat tu? Pétruk pesuang ibané. Beneh tu. Apa kok gending pesuang ibané? Mana apa tu? Sing gitu. Mana apa? Pétruk, Pétruk, matiang ibané. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apa matiang? Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dong, ya, kemu lakon ayan muni. Yén matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam hari ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Wéh, Pétruk nu hidup. Siap lagi, siap. Ampura tu. Ida ngalor ngidul, ampun niki ya, ya, ngono. Ida ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, tuh, pada orang pesuang ibané melajah beneh tuh. Punapi patut cinta. Dia anak demen yang pesuangan dia. Sing ada dukung. Jang, ini jang, jang. Nih, nih, apa, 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 apa. Jang. Jani kéné né. Nah, konyang mula kangen apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén antuk titiang ngaturang pilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Woi! Awak! Udiang, udiang ke dalem puri, udiang. Nggih, nang udiang to? Udiang. Nggih, dalem puri. Udiang. Ngaturang sembah. Dek adene dampak negatif, ampura. Para, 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 ring penonton, para, para ini. Iya. Antusias. Jani cang alih kéné dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ikan, panggil. Maksudnya panggil? Jangan apa? Ngoyong, dia mau genep saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salahnya? Benar, benar, benar. Artinya manggil tuh kan. Panggil, orang main. Oh. Dapat hadiah. Oh, nyén ngemang hadiah, eh? Hah? Nyén ngemang. Nih. Dija maan hadiah? Hah? Dija maan? Tuh bos nih, ketua, Hah? ketua paguyubané. Nyén? Go Koreana. Sama cang ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang. Nggih, pergi, bebas pergi. Umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting kan normal kan. Bah, batis dikit makanya. Sira kayun durus. Niki serius, ayo. Boleh bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, polih hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, malih siki, malih siki. Sira kayun, udah. Tuh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang aja. Wih, cukup. Ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nggih, ngoyong. Ini jak baju kan tuli. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Yang tuli, semangat. Yang Ibu saking apa? Yang saking Klungkung. Klungkung. Wih, udah Klungkung. Klungkung. Yang? Hah? Saya di Pura Catur Lawara Tupas. Baik, lantang pesan ada nih. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Yang aturan ayah di Catur Lawara Tupas. Oh, berarti Catur Gulawa di Pasek. Catur Lawa, oh, saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku nih. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Mbok, tan matakon, maksudnya. Ampun, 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 ampun. Dasar iya. Oh, bapaknya langsung. Ngiring, Pak. Gue ngaji, ngiring. Anu rame. Is. Ya. Oke, kan. Tau? Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Nih paican saking Bapak, Bapak Daler. Ini ngene ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya beliau. Lakon? Mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Ini udah Bangli, senawang dulu. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Pedro? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap jang. Ya, boleh. Énten anu, apa niki kita sampun habis dah. Saya niku kocap. Hah? Mer? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Nah, mula sakan kan kénten tuh namanya. Apa nabi dah, Bang? Mula sakan yo. Nih, ini ada nih. Nyoman Subrata. Kurang lengkap. Mon? Ampun, napi nu kurang lengkap? Mon lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf, Hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Mon lengkap nih nyén. Lengkap nih nyén. Nyoman Subrata SH MM M.Hum. Oh, berarti satu jurusan ya, Gung Haji? Gung Haji. SH sarjana hukum. Ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, Hah? Bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi dia Hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh. Cinta damai ya. Ada malu dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak nangkin mudarin jagat, énten wénten banyak, sapa sira kagambel. Oh, man bén kan masuk, bén kan masuk, bén kan masuk. Bén. Man? Jang maling lanjut, Jang. Dan cukup SH MM M.Hum. Man? Ijang ngrereh prop nih kan. Prop apa, profesor? Hah? Profesor. Hei, Man? Provokator. Apa dah? Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki. Sampun, sampun. Nih, nih. Ah, nih. Buka, buka kantong. Buka, buka. Duh, terus agona, Pak, napa sing daki? Jantan. Oh. Iya. Iya. Ini bensin. Ada, mémék kén Klungkung, melang anggon. Dong anggon wai pas sing belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, pangena ci ngembang gratis, padahal gua ngaji arano meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, cang nyalana. Berarti Berarti Ida Nyenteng sing ngenah. Ané ngenah. Ampura dua. Bener, ané kades sama profesor. Ampura, ampura nih. Kita puniki wantah anggén gegonjakan. Yéning Iratu mudaning jagat profesor yang rijang hanya silakan provokator. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajaknya daerah Bali. Yes. Lu nak episode minum so, ba. Oyongan ibu tuh mesti ginang-ginang ya pungkat ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada sih. Sudah dioren, kan maksudnya sudah dioren. Ngawak. Untuk menyit langsung bengkok. Ngawak. Maksudnya boleh beli. Oyong, oyong. Oyong, beli, beli, tuh. Ngelik, boleh dong. Suwun minum berapa? Ngawak. Kita ngomong, ngomong. Oh, siap, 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 siap. Ngomong benar. Woi. Aduh, males sih, boy. Ngoyong, berarti ini ya, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Benar, benar, ngoyong. Lu minum, ini lu minum, minum. Weh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, bareng-bareng cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelasé nawang. Dagang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toya munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Oyong ci mereka edang. Sing kén. Ngancan-ngancan san cia. Ngancan-ngancan san cia. Ha, ngancan-ngancan san. Alah, alah. Wéh. Né kéngkén milu miakang. Apa ka pekarangan befoto? Mangit-mangit patuh. Né patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingang ci mara, nyén kadéna gelah. Nyén kekadén ciné gelah. Jai, Bang. Makejang jelema jeg kangin kauh, sing ada tek-tek dang ukud ya. Rajané kangin kauh, parekané ngajanang lodah. Sama-sama lah. Sing san sing lekang iba nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék yéh ka otak kéto. Nggih. Sing bisa beda ngamah, sing bisa. Betawang tu kang ngranang, kang ngranang cai lengeh. Dadi kita ngrasa ring déwék, ampunang toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah titiang sing bisa. Kepada titiang anggon aturan, ingetang teluk penampilan PKS banyak pit, satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, sacangkir, begitu? Arak, udah, satu botol. Oh, nyak luang bayuné tuh. Ngomong-ngomong lah. Tuh, satu-satu ada nih tuh. Jajang pesan jadi semua. Sangkal pebedikin. Ini. Rasang iboé. Yén bo marasa inyang-inyang, rerenang to nak dencot. Inggih, inggih. Ampura Ida Dwagung. Kéné. Tuaning Cokor Déwa, ijang mo jak miagan sadang nyaman ijang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa calon jak benyah pandita ipun. Ijang sing pentuli biar dawa. Né lawan kok nah. Yén benyah. Bin, bin. Né benyah ci nyén. Tuh nika tuh. Awak-awak awak menyama sing dadi bena nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah bena menyama mara kanggo. Oh. Kai dadi parekan lah. Pang sing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah yén to tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning tengedan malaksana. Bener. Ampura titiang dong. Inggih. Yén dengan sapunika pangandikan Cokor Déwa gumanti titiang malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara ke, nggih, kanggo gelah nganggon, nggih, ciparekan. Mangkin, mangkin dumun. Medalé semeng kadi mangkin napi wénten runtuh wacana nika dumun. Nggih, Do. Pak bongol rajuné né. Tadi bongol dengan melang né matur ulang-ulang. Medalé mangkin semeng katangkil antuk titiang napi wénten baju. Oh, mawinan gelah teka mai. Nggih. Ka paseban, nggih. To né dot takonin ci kén bener kéto. Yogya. Kéné unduk dawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, aduh, yén orang panjak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada bén kenehang gelah bén. Madaging, madaging, madaging. Pamisi makejang to. Nggih. Sayang Ida Yaji kén ukudan gelah. Mangkin sapunapi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, inggih, cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, gradak gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kénkén lantas padadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madongang gelah jani ngajak ading gelah. Ah, inggih, inggih. Atut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tek tepuk gelah semengé. Mangkin sapunapi antuk titiang, titiang menak napi sapunapi? Jani penak ya yadi. Inggih. Kéwala pangidih gelah kén ukudan cai. Inggih. Dosan glegenang ading. Tan, udah titiang mau melegendang purun tan. Kekuatan titiang. Kéto, Bu. Nggih, nggih, terus, terus. Di suba alus-alus sing nyak ya. Ajak tangkil kén ukudan gelah. Inggih, nggih, nggih. Déwas gelahné dosan glegenang ading kana. Oh, bener. Nggih, ayo, nah, nggih. Nah, gelah katangkil kén daya. Terus, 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 Ratu. Main, tangkil. Main, main. Ngiring lah. Siap. Nah. Nak kéngkén, tumbén panyeroané né cemat kecemet mara pesu. Eh, Méman. Eh, oh. Nah, nyén ajak Méman sing cocok, nah. Cemat kecemet. Wih, prajani, Méman. Nah, nyén kaong. Dadong. Nah, apa to kagriap-griapang? Apa kuangan, ah? Amonian kan terus hidup. Boya dadi panyeroan. Kuala gajih terus amonian. Neken kebang rerama. Asana ongkos ojek kan kuangan. Wih. Oh, maka masalah gaji. Man, Méman dini kéngkén. Ulas ba gratis, makan ba gratis. Gajih patut maan suba. Oh, maan. Maan? Maan gajih. Bilang maan gajih, potong gajih. Man bilang minggu ngelahang piring dadua. Ah. Piring né belah to. Piring to kadén Méman cang maan ngidih. Gelah nak meli masih piring. Piring né pongék-pongék to lelima to masih anu. Man, cara jani apa kekadén gratis? Boya kéto, to piring né sing kanggo-kanggo to. Ayo ngabet né ngajiang. Man né? Eh, pokokné kéné nah. Titiang ka mapamit uling dini. Ka kija? Ka ngalih pengalaman kerja. Adi, ka ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor dah sih. Ajung, dan dija ka ngalih pengalaman kerja. Ba ngelah kemampuan nang biang betua ke kéné. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang kal ngalih gaé aluh, walau pang énggal maan pipis. Dija ada unduk nak ngalih gaé aluh pang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, tan ada kéto. Om ayan dadi pragina kéto. Ngaba katung? Hah? Kaditu. Ngigel. Terus baang pis. Kan maan pis prajani. Oh, pang maan prajani. Kosong cara dini, bulan. Berat to gajih. Kayang né. Kan biasané sing langsung baang pis yén ngigel. Oh, yén ngigel to. Hah? Kéngkén. Ah, ya, yén ngigel baang pis né, koper-koper to. Wih, oh, koper maan pis. Jan. Maksudné? Koper-koper, anu, kirim mo. Koper-koper né di umah cenik to, koper-koper kéto. Aduh, aduh. Borin, makéré ngigel, terik bunguté malu. Apa terik? Pelilutan. Koper-koper. Baanga langsung ada koper kéto. Jan. Kéngkén. Borin, baanga pipis. Pokokné celepang kamu si umah cenik to, koper-koper to. Transfer kéto nah. Oh, koper, umah cenik, kadén nak WC. Kena ATM adané to. Tran, tran, tran. Kena gén intlek, lu sing léklék-léklék. Ngapa léklék, mon? Aku kalau nolék kain belék, éngkén man. Jani pang prajani maan pis kéto. Oh, mang udiang, udiang. Ah, artiné ngigel, ngigel. Oh, ngigel, ngigel apa, Dék, no? Anu apa? Arjo, ngigel, arjo. Ngigel arjo. Biasa. Biasa. Beliau masih generasi. Ngigel topéng, biasa. Bisa ngigel topéng? Wah, cek inan itu yang Inan apa? Inan pulas, eh. Anu, nggak topéng muani ada. Oh, muani ada. Rangda muani ada. Ada. Celuluk ada. Oh, celuluk. Barong, barong, barong. Nah, barong né. Barong apa? Sing ada barong luh, nén. Oh, jani pakaian ada barong luh. Bapang barong muani. Jani bapang barong luh, jani. Barong luh. Oh, men ajak dua dadi apa né? Ah, nah, tiang, Kor Déwa dadi nas né. Man? Apa adané to nas barong to? Pungal né. Pungal né. Oh. Tiang dadi ikut né. Oh, gitu. Ah, cenik engkan dak long nya dadi. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah bukang bapang luh. Soalné bungut barong lung san. Topok bungut barong. Topok. Apa? Sing topok adané. Apa dan to? Tebal. Sama. Nah, dol barong, dol barong. Memang kalau diikut. Dadi ikut. Dori tongosné nah. Oh, dori ya? Ah, nah. Nah, nah. Nah, dol barong ya, dol barong. Paling panas basang, kan? Adi, adi, sedeng ngang bungut barong. Dong, jet né prut, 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 prut. Mana? Engkén, engkén itu memang né. Anu, boya udah diikut si Dori, oyo, ibu, naé. Adi. Udah ke muka. Oh, angkal ikut ke muka. Hah? Barong kan, barong wani harus ikutnya di muka. Oh, yén barong wani, man, raga kan nak barong luh né. Yén barong luh, pungalané betén. Aku do barong luh misi pungal. Barong luh, eh? Hah? Aduh, no, no. Oh, ya. Né sik. Ah. Ada bén sik. Dija to? Ada aja. Punggunane pada lén. Oh, yén pungalane idur, anggon ngamik. Pungalane betén, anggon ngamuk. Bisa Satpol PP amuk, Kak. Adi ngamuk Satpol PP. Soalnya Satpol PP ngejuk-ngejuk nak ngamuk dah. Oh, gitu. Aja ngawag-ngawag. Yén mau dadi ikut dori nak ngoyong naé. Wah, aja dadi mesti makisih ikut, tapi koordinasi nak antara penari di muka jak di belakang tuh penting nih. Betawang ikut malu, nasé sing ke muka lakuang. Oh, jadi nasé perintah memang udah makisih dah. Dadi nas barong sing bisa. Iya, iya, pelih bé nglawan. Dua kong ikut deh, dadéné ikut deh, kisih dengan ibané ke muka, barongé, nasné, muka nah aku nah. Oh, gitu. Oh. Nah, bekawa aja gitu, mana ingsak kan nasi ikut deh nasné. Aja yang legai saja. Raup, raup. Ah. Ajak ke mabalih barong. Oh, berarti laes barong. Barong gondol kan ada kan aja mabalih barong. Ada, ada di barong dulu. Ih. Ah. Ada bangké mau nih. Babar bangké nasi kan. Wéh, Ratu Betara. Nu masih. Dingeh orta. Anapi? Nah, orang apa meringkas. Adi ben hidup. Duh, masih ngerti. Aneh tapi nyata. Oh, gitu. Baik. Ra. Iya. Ngoyong ya. Bayangin tuh. Iki mara nepuk endén ikut barongé kenyil. Mara kan sing misi ikut. Oh. Bungalan deh. Ikut nih dicap. Yéné mana gon kurenan mara yuk. Inggih. Bani apa tadi kalian? Woi. Kakak istri. Né deladan lo ngajan. Engké. Cara bintang film. Nyén. Adi ping selamet. Oh, né di Jakarta tuh? Bungutné keping sing nyak ngep. Oh, cibing. Sing gitu yén di Bali wayah nih. Wayan, wayan. Praratu. Praratu. Liung lah banyak. Oh. Bungutné. Bungutné. Lauk. Hah? Yo kewah. Sing adi ini lén pemain dramané sih. Hah? Hah? Adi sing mau jujuk ya kan? Hah? Kayak sing jujuk. Pada. Gua mau jujuk nih. Bu, bu. Sing, maksud lo? Sing kadéna entut majeriji. Sombong ke entut majeriji sing kéné jangan jalan, Mas. Duh, aduh, no gitu. Iya, kan? Calon mimi nomor 2. Aduh. Adi Gustin, cai ini kita kayak kan itu, Ci. Nah. Saya ratu, nyang ketiga, bani meliang penganggo, cang. Penganggo, iya. Wih. Penganggo balik. Ah? Adi penganggo balik, iya, maksud Ci. Wih, sing penganggoan balik ini karena sakap kan, kan sing anu lah. Oh, penganggoan balik. Jadi kan pengantinnya malu nama kasem, yang balik malu nang payasang. Oh, iya. Oh, iya, nyak. Ini yang das nyak balik kan, mau payas. Bu, ya mau payas balik, ya menék ci ke beli rangin das. Udah menék. Ngamui. Man engkén. Wih. Hah? Udiang lo, udiang. Nah, udah aja. Cara ngawang nyén deh kita lone, lone. Udiang. Aja aden ada. Udiang. Hah? Lone cepat. Ngudiang, ngudiang. Ngudiang. Ajak ke ngaé ubat legu, ubat bulenan. Apa dong? Kalpana. Ayo, ubat legu. Ya namanya kudang meter udah nih. Hah? Ya ini kudang meter mirip. Oh, sing tawang sing wani korban. Kang aé apa? Oh, kan ngaé. Ya nang baju. Ini kadena. Ah, kainnya nak jadi yang sutra yang nya. Oh. Yang toron sing yang nya. Niki khususang niki kainnya. Nah, khusus, apa? Kase, kase. Adi kase. Ada, nah. Enggak mudah. Kang kengken itu, kang kengken. Ah? Napi anune senenge? Oh, londres. Londres kata londres. Atas bawah. Oh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oke lah. Ah, coba, coba. Engken nih. Berarti kang dia gini. Oke. Oh. Oh. Wow. Oh. Sikut. Wih, aduh, tali rapia. Tali rapia, nah, apa ke sikut nih? Oh. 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 Engken nih. Nama niki ya, Nona? Nyonjang. Udah, Nabi. Malah kesempatan. Si dangdut baju. Lambeh, lambeh mendek. Lambeh mendek. Lengan malu. Ah, lengan, lengan. Lengan. Nih. Apa niki, apa niki? Sing, sing demen ya. Cara patung GWK-né. Ya namanya. Nah, pendek. Lantang. Tuh, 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 tak gelang. Tak gelang. Nah, aja sedang-sedang kan. Ah, betul. Tulis tak? Kudang meter. Nggih, nggih. Mau ingat orangnya 76. Oh, ten perlu nulis, sampun mesot. Panjang di depan, panjang nih. Bawah, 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 bawah. Jangan ngena. Bawah, bawah. Wah, ambil, ambil. Kudiang, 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 kudiang. Peretet ukur. Apa pas? Mana? Bungut. Beli. Aman, kan, Ji? Dadong oman sing ukur. Beli, beli perak. Masa jodoh aku istri kan? Memang gak gaib aja. Ngae. Ikut gak memang gaib, ikut, ikut. Oh. Ikut. Sikut. Wah, ngikut niki. Aji, ayo, kulitnya keriput. Sing, belangin bentang. Kan keriput yang dini kan itu. Sama lah umurnya benak lener gitu. Pulas, pulas, pulas. Ah, ada pulas. Yang sing pulas ukur. Lala lele ya. Oh. Lasa lese. Oh, pang sekan-sekan pas. Pas. Mebah, mebah. Arep tiga nih, arep. Main, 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 main. Orang main. Ah. Ngarep kaja kelot. Ah, kaja kelot. Kene, kene. Aduh, ngoyone nak sing kelot ban pulas nih. Aduh. Cara helikopter. Asal pokok jadi tegak malonan. Aduh, nak ngentut, Cang. Nah, nah, bang, bang, bang. Ah, dia japa aja kene anggap muni. Saya nggak tahu. Harus jelas, kan, oh, oh, ya. Kene, kene. Nah, nah, kok, kok. Lesarang, Pak, lesarang. Kok, kok. Limun lesarang, limun lesarang. Kok, kok, kene. Lendini, nah, lendini. Nak ngukur, nih. Ah, ah, ini pulas. Lendini, nak ngukur. Gawat. Nah, kayaknya ada jelema tengah nih. Nah, ngukur aja. Udah, udah takon. Lu mau siap. Cang sing nawang nang ngukur, men ada cewek pules terpaksa aja. Bang keluar kan cang hidup. Payu, payu naik. Ayo lu. Ah, ah. Meter tengah. Meter tengah. Lebarnya, lebarnya. Bebek pulas nih. Ben po. Nah, yang penting kan man baju, cang. Ah, baju man. Oh, nah, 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 pulas. Lima dini, jangan lima. Oh, dini gini. Pang pas. Nah, oh. Udah tuh, 80. Pesan. Nah, nah. Ore nah. Lantang 2 meter. Oh. Lebar 20. Oh, pesan baju? Sing. Man? Keropak. Keropak apa? Keropak apa? Aduh, ini bawa tua-tua mabet. Aduh. Wah, berengket mabet. Adi, adi. Bidan, Bing. Amun sing ada kesempatan PKB, sing man ngalih gaé. Wéh, Era, maksudnya ngaé gerobak apa? Gerobak bangké. Nah, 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 nah. Dong aéng sombong, cie. Mara cang tua kéné. Dong anggap-anggap remeh kan, cang. Kadén ci maluan. Ayo, ayo, ayo. Bang, bang, kadén ci. Bang, bang, ilang pada basahnya, bang, bang. Nyuhné wayah kadén ci kalau bangka. Kadén ci nyuhné malu, wayah kadén ci kalau belum. Nak maluan, maluan ci ke bangka. Enak nih. Enak, enak, enak. Kadén ci barang apa cang nih? Hah? Kadén ci barang apa? Barang rongsokan, tawang cang barang rongsokan. Barang rongsokan, barang rongsokan. Nah, sombong kan awak cara lubak ke gedung. Ya, cara lubak. Kadén karuan, kadén karuan, ngono itu kalau lubak apa mau? Apa mau? Siap. Oh, iya. Ulang ané putih-putih gini, Bu. Aduh, mana apa-apa, no, ang, ang. Yang sedek ke lubaké. Hei, wedekin mau munyi nah. Nah. Wah, karuan ané tua-tua kéné kalau mati malonan. Karuan buah nyué kalau neto kalau ulang malonan kadén ci. Men, napiné ulung? Bisa malonan buah poh ulung. Adi buah poh ulung. Tapi hubungannya buah poh aja nyuh. Mas sampai punya nyuh misi punya poh loh. Sombong, sombong san dia beli. Enak ngoyang. Oh, masa itu macam-macam. Ada mesra lu toh. Tadi orang kan. Aneh gitu. Bang, gitu. Ngoyong kéngkén nih. Ai, wah, ai, wah. Wéh, wéh, wéh. Wah, ajay, pada kena. Wah, ajay, ajay, ajay. Wah, wah, wah. Nyajang pesan polon ci. Amonto bebesen gelahé. Dosan legendang adi nidik legendang ci kéto, ha? Mula bikas parek meli mula cerik san makejang mula. Nih. Tiang Aji. Dong kanti kéné tingkah parek déwané. Aduh, sakit banget. Iwang deh, tiang. Iwang. Kanti nyakitang bangkiang dong Aji Granong. Aji Granong. Mamitang lugra titiang ring Palungguh Aji. Wéh. Ada saya milu, Mas. Milu, Ci Aji. Ring panikan Ida. Yén gelah dadi maji, ci sing dadi maji. Sing dadi maji, yén gelah dadi itu maji Aji. Ngawag Aji Kuda. Ning, dong kanti kéné tingkah parek déwané bani kén atin déwané. Kénkén unduk sing san déwa tan ngurin parekan. Aji. Yén dados keles rasa cadik tiangé, Aji. Nuturin ipun maka tiga niki. Mangda ngrereh yadi kalajak titiang mapitungan unduk idup tiangé. Anggén Aji Oka. Sampun pesan titiang pang ten nglegenang tur ring tekan teka kénten pamargin ipuné. Déwa maselengah. Matawang parekan. Ratu Bagong Lingsir. Ratu Bagong Lingsir. Ketang-ketang boyang apa énggalan buangé pesu kénten. Saja déwa ngraos kéto. Ron, men Aji dong. Kudang tiban tiang ngantiang-ngantiang baos Aji né. Kanyangkepan tiang sareng beli rika ring semetonan di tiang. Kayang mangkin sing ada. Apa ilang ke sena basang tiang. Wéh, agak ya. Bang tiang ya makoso dia parang né. Aduh. Ulian pangilang senapé berak, Bang. Nggih, murah meriah, cicil lah. Murah meriah. Oh, panci. Amat demen atin, Ci. Yén kadi berak aja déwa bener lekad, apa kelekat? Konyong belang bungkem. Pas mriki. Nggih. Yén amun niki té wibawan Ajiné niki ring puri. Pang ten ja baos gén aéng. Janji gén gedé, mula sing ada apa. Ning, nyén aké bani kapining Aji. Ratuné dini di Waringin Sungsan, nyén ngelarang sanan ngeluh anesti anarang kano, Aji Sukuta. Oh, ja kéto. Ampun, ja kénten. Buané gén léak. Hah? Mula sing ada apa. Ji, Truk, Truk, Truk. Mai laku, Truk. Panak léak mabrarakan. Dija ada panak léak? Waduh. Apin ada panak léak mabrarakan, paling-paling kamu ka peken Ketapiané mabelanja. Léak bisa mabelanja, Beli. Mangkin sapunapi kayun Aji? Puniki anu Aji mangkin. Titiang wénten atur manah titiang ring Aji mangkin mapinunas. Duaning kedeh ipun yadi kadi puniki, ya titiang sampun ja. Kena titiang ngrereh anak istri, kena titiang nénten, kena titiang maliang-liang, dan wénten manah titiang punapa-punapi. Mangkin sapuniki, Aji, iring mangkin kayuning. Yén Aji ngutus titiang sareng parekné, titiang jaga mamargi. Ija titiang ngrereh, ija titiang madik, banggiang titiang mamargi, Aji. Ning, yén undukné raos déwa kapin Aji, elah. Elah pan Aji ngundukan. Sesai Aji kakéto, pragat elah. Aluh, elah. Alih sing ada. Ning, Tiang. Yén patutné pangabih déwané agung swada tangkil ija. Ipun pinaka klik tanem kang ngrerehang yadi calon somah sapunika. Tenyén buin. Mula tuah né sanget cager ngaji menawi. Aji, dem becik ipun ampun rauh tangkil. Pidaging ngawengang titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Anak. Duaning puniki wénten telik sandin Palungguh Cokor I Déwa uningang ring sikian titiang. kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri, Ratu Déwagung. Gumanti wénten nénten sios. Oh. Ngruruh tamba puniki kemos. Kadén yang nak nilar puri, kadén yang nak camping Beli Agung nya. Ratu Déwagung. Gung, inggih. Yén kéné unduké jalan. Kéngkéné orén gelah. Agung dugas nénénan. Pang sida to, Agung né ada ditu Amerta Buana, pang sida mai makejang. Pang sing wah, bin gelah di anak gelah. Sedeng becik galah kadi mangkin, iring cadak ring pahawanan. Nih? Inggih, titiang, Aji. Parekan cang makejang. Ya. Nang bareng ya, Agung. Inggih. Iring makejang. Inggih, tadi yang iring. Titiang, iring dané, utus Aji Agung. Paman. Inggih. Lalu, kita lan majalan jani. Lan ada kang mamangkin kawirian Paman. Munut pasuécan ajin gelah. Nglarang ané madan Aji Ugig panestian. Lantur jalan jani. Candak ya di pajalan. Malih pidan jagi titiang ngikna ya. Buat kawisayan titiang. Nah, pang kéto mara kanggo. Mai parekan cai. Titiang ngiring, terus. Ngiring jani. Lantur pajalané dija ja tekedné. Mai. Terus. Beli, saget kéngkén-kéngkén WA aja nggih. Pas aeng dogén. Nggih, cek. Cina ya coba kéngkén-kéngkén. Cina beli teka mai. Nggih. Boleh tadi. Alon-alon melang ngiring. Yang pamit tadi. Melang, melang. Paman jalan. Mai. Melang. Aduh. Beli ngiring masih apa? Ya. Bang itu mara luung. Asal suba ngitungang gumi, yén i beli mapinunas, napi tunasé jak pramangkin sres. Jak misi kenehné. Kemudian déwa makuang kéto kapin aji. Nang beneh-beneh beneh mati. Jak mabinan san mula kayun aji kén titiang sareng i beli. Akuda déwa dot ngalih mak muani. Hah? Besik. Dadua. Telu. 11 itu pernah ngalihan. 11. 11 lah, 11. Adi, engkén. Rengket bangkiangé. Pas 11. Siki kan dan apa sik kan konen karuan misi mana di tiang saling ke 11. Baru baos nih kan. Da déwa sumandang saya. Pamekas sakondén belin déwané teka mai, patut mula déwa kencan ngaji malu. Kencan kudian lagi. Yén aji guna-guna pang sida jegég maketek-ketek makan déwané. Oh, mana ning jegég kepanggih Cokor Déwa? Kajena kawisésan. Daging ina guna-guna. Panggih kakudian aji tiang mangkin. Bapaknya ngragapan. Oh. Wéh! Ngaung-ngaung. Tuh, cocok nih. Tunggalan idepé jani. Adi kakidang apa ini? Takut di pesantian nih. Kulik, kulik. Apang sida cening mangayang. Ngangan cangkemé malu. Ngang, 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 ngang cangkem. Ngang cangkemé. Wih. Yén nak pidan-pidan panglingsir déwané, sep-sep layah ajiné, jak sakti. Wih, sesep layah. Apa bén kanti pos aji gelek déwa? Mangkin tiang ngelang pos aji, mangkin. Nah. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Aduh, memang. Adi, adi. Mati lah jani. Adi mati. Ajin cang na TBC. Aduh, mau memang ngelang pos, mau. Hah? Memang ngelang pos, mau, ha? Oh, titiang ya jegég nyelolek tuh. Nah, Cokor Déwa. Dan dadi ida misi ngelang pasti. Nang main malu. Wah! Enggak deh, pemadan puber makere bangka nih. Sing man ngulang. Anak pedidi nagih cium aja. Nyén nagih nimang. Men ketiang aja dia dong. Kadén borin aji ngengangang cangkem déwané. Adén kal bangok bisa kok kicen kok. Bani ke cang lang pas, adén cang lang bakso. Wéh, yén sing déwa juari dini, lan di puri lan. Udi gedongan. Nah. Gedongan, nah. Eh, angwang, dong mau kecu. Nah. Angin makan. Main, main, main. Usang, usang. Ya, ya, ya. Mangkin dumun, mangkin dumun, Ratu Bagong. Titiang kal memperkenalkan diri malih. Penonton. Kari nika éling ring titiang. Béna, tepuk tiang ling rika, tepuk. Yén tan saget panggihin tiang ling rika, kang ya munyin tiang kan ningalin. Karena ten ngenah mirip tiang rika nggih, ten ngenah nggih. Oh, ngenah nggih. Oke, suksema, suksema. Mangkin dumun Ratu Bagong. Kayang kapalungguh Cokor Déwa panggihin titiang. Sakadi bingar pisan, seneng pisan, menawi tegar kita pisan kayun Palungguh Cokor Déwa, napi sané ngawinang Ratu Bagong? Bibi. Ayo, titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah di tamengan buka jani. Sané ngawinang? Adané gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban bibi. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan, ibun gelah. Yén pariondokan suécan Idané té kapining gelah. Rasa baat ban gelah lakar nampa nyuwun. Asing runtuh baos Idané. Sat Tirta Sanjiwani nyusup di ragan gelah bibi. Asing pamargan Idané, sat sesuluh idup gelahé bibi. Ratu Déwa Agung Istri, madaging pisan sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Déwa Agung. Yaning kamanah antuk titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Déwa, kalintang sayang pisan. Taler té wit sangkaning Palungguh Cokor Déwa, kalintang pawikan pisan, iringang pamargan Ida Anaké Lingsir pamekasné di piring pasraman, Ratu Déwa Agung. Dodé mawinan, setata girang, liang, galang kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas. Yén dadi tetunasang gelah, pang sida kayang kawekas gelah ngiringang pamargan ibun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kélangan Ida, bibi. Ratu Déwa Agung. Napi malih Palungguh Cokor Déwa, pinaka putran Ida, ring titiang pinaka panyeroan, taler kalintang sayang pisan Ida, Ratu Déwa Agung. Bibi. Inggih, titiang. Seleg bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap bibi kapining geginan. Parindikan jaga ngrereh sekar punika. Tuah saja, bibi. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana, barengin gelah ngalih bunga, bibi. Inggih, ning asapunika, bang yang titiang iringang, iring durusang, Ratu Déwa Agung. Tawang tongosné, Bang. Nak ada pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Oh, tawang tongosné. Oh, uning tiang. Oh, dija to? Ring Banyuwangi. Wah. Ring Banyuwangi. Iya. Di Banyuatis. Banyuatis. Wih. Banyuatis sing sampai Banyumala ya nggih. Gelah mesti nawang orang ben main ben matakon. Ring mamargi takén-takén, nah. Oh, pasti ring jagi panggih. Becil, Mbah Google takén nggih. Oh, gitu. Google, apa ada gitu? Google, eh? Bisa mau Google, wah. Ah, gini. Gini, gini, gini. Ini madan pajalané luung. Yén suba kacunduk tongos ané madan Banyu Biru to. Nyak saget dulu astamba, pang ada aturin ida beli belin gelah, eh. Nggih. Tuh, kapertama né bin besik né. Tapi. Apa? Tapi. Sambilang nunas saja. Oh, nggih. Oh. Main, main, main. Sepisan, ya, ya, main. Enggak, aku jalan. Woi. Oh. Ning, yén muni sing lungsan asane. Yén amuniki becik miring sajeroning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Dumadak dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Ini ciri-ciri ada asramané niki. Wénten nak ada resik niki. Ada nak niki wénten gila selingkuh niki. Wah, ngawang gila selingkuh. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila. Hah? G itu. G itu apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Jangan, jangan asal ci mamunyi selingkuh, kurang timpal bagaimana? Oh, ya selingkuh, kurang Ya, tentu benar. Oke. Oh, ya, ya, di jalan, eh. Sing dadi telah tunduh Gianyar. Niki lho. Mau punduh, punduh lengar. Eh, main, main. Bisa ngelamar lengar. Pangan ngawak. Main, main. Alas. Dia. Yé. Eh, murid TK. Wah, ini orang murid TK. Wénten nak jegég. Napi, napi silem niki? Halo. Guys. Halo. Siapa, Kak? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya, dedari. Nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedara. Ada kan dedari, dedalu, kéné goban dedalu jegég. Biar berdua nu masih jegég. Mimi, Ratu yang muntut cenik dia munyi. Adi cara i mongkég dia. Iya, nak sajan mongkég boleh. Nah, apa lah, apa lah. Pal, pal. Patuh masih nu hidup, oh. Eh, cocok ci, Pal. Hah? Cocok. Adi. Paturu cenik. Aduh, yang cang ilin dia. Benci ngajak iya sih, Jang. Ilin dia. Metepes dah sudah. Cang senyak masih kan iya. Cang masih senyak. Cang dijalin, cang, cangnya. Halo. Eh, Mataken, eh. Nawegang, titiang mataken, niki, niki genah pasramané nggih. Niki. Wéh, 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 matakon kén tiang tadi agema, muka adi. Tiang sing nawang, genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Eh, eh, sing dadi Kenang Ida Dwagung. Men tu tiang ajak ngorta, tiang takon tu tadi ya kemo, kan? Nak kena magnet tu kemo mekena. Oh. Eh, mangda tiang uning, pasramané niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Niki pasraman Banyu Biru. Ah, nah, nggih, nggih. Niki ampun niki. Niki ampun. Ih, Dang Luung. Kan mula ngalih pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, paling tunian milah to. Taken, riki pasramané jagi nyidang nunas saja, kéto. Nawegang jero istri. Inggih. Wih. Dah ja bisi lah biasa. Plos, plos, kéto. Oh. Nawegang jero istri. Tiang mriki jagi nunas saja ring Sing pesan takon. Oh, tahu. Pasramané bebeneh nih. Bebeneh pasraman Banyu Biru nih. Kan maju gadang ya. Nawegang, mangda sampunang titiang iwang atur, sira dadosné raga nggih. Jero anak lanang. Yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Arga Manik. Kadué olih Ida Hyang Begawan iki ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Tiang, tiang panyeroan mongkég, tiang mongkég. Oh, panyeroan. Eh, cang sing matakon. Matakon, makalorin, bang tawang, tawang. Ada ya kéto. Dini mara sih kéto aja di belakang, krek, kéto aja nah. Pasramané driki. Gumanti patut. Oh, ragané driki. Gumanti patut. Ragan kantun. Ragané kantun. Kénkén ia, Bal. Kéwala gelah kacunduk kén nak istri nak lu jegég, jeg caket bibih sing. Eh, biasa to. Oh, biasa. Biasa. Biasa kénkén. Oh, ya, ya asal manggih nak istri jeg begitu menang nah, Dan. Oh, ampun nah, Dan. Selah aja. Dah. Jero anak lanang. Iya, iya. Mawali dados titiang mataken. Mangdané nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapasira? Apa manorang, ah? Jaga adi malah. Adi, yén gelah uling di Merta Buana, muwin pesengan gelah, Radén Wira Jaya. Né parekan gelah makadua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebung. Yén nganggon raja. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Beli Agung kénten ja titiang mapangatur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru. Unteng kayun beliné pacang lunga kija. Sapuniki nggih, Adi. Yén mriki gumanti patut, linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru. Tertuek manah beliné, kayun beliné, lakar nunas saja ring Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Yén asapunika, iring Durus Adi. Kemargi, Jeng. Lan beli bareng beli tangkil jani kena lingsir. Iringang gelah, jelas sinawang, niki pasraman Ida. Nah, nah. Sudah berjalan, ada yang ada berjalan, yuk.